Ди къуажэхэм нобэ яӏэ псэукӏэм щыгъуазэ фытщӏыным адэкӏи къыпыдощэ. Иджыблагъэ дэ дыщыӏащ Шэджэм щӏыналъэм хыхьэ Лэшынкъей къуажэм. Упщӏэ къэдгъэувахэм жэуап къратыну ӏуэхущӏапӏэ мы жылэм дэтхэм я лэжьакӏуэхэм, къуажэдэсхэм захуэдгъэзащ. А зекӏуэм кърикӏуар фи пащхьэ идолъхьэ. Хьэсэн, мис мы къуажэм къуажэ унафэщӏу ущытрагъэувар сыт хуэдэ илъэсра, дауэ къыпхуэкӏуа хъуа а къулыкъум? 1192 гъэм школа милицэм сыщӏэтӏысхьащ. Абы илъэситӏкӏэ сыщеджащ очнэу, заочнэу илъэсищкӏэ. Апхуэдэу органым сызэрыхыхьэрэ еджапӏэми илъэс бжыгъэр хибжу, илъэс тӏощӏкӏэ сылэжьа нэужькӏэ пенсэм сыкӏуащ. Зы илъэскӏэ сыдэсауэ Шэджэм администрацэм я унафэщӏыр абы щыгъуэ Текӏушэ Артур хъыбар сигъэщӏащ, сыпхуейщи къекӏуалӏэ, жери. Уи хъыбар къуажэм фӏыуэ дэлъщи, лэжьыгъэм теухуауэ сынопсэлъэну сыхуейт, къуажэм и ӏэтащхьэу утеувэну егупсыс, жиӏа. Ауэдууэ ӏуэхур щыжиӏэм занщӏэуэ хъунщ схужеӏакъым, сегупсысынщ ӏуэхур зытетым, нэхъыжь сиӏэхэм сечэнджэщынщи хъыбар фэзгъэщӏэжынщ сэ. Къапщтэу щытмэ, жесӏэнри сщӏэт сэ абы, ауэ нэхъыжь сиӏэхэм сечэнджэщыну сыхуейт. Щӏэсщӏэри, сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ ӏуэхуфӏ щӏэным сыхущӏокъу. Цӏыху сыдэӏэпыкъуным, цӏыху згъэгуфӏэным, Алыхьым селъэӏу ауэдэ ӏэмалхэр къызитыну, цӏыхум сэбэп сахуэхъуу дунейм сытетыныр. Къалъхуащ, псэуащ, лӏэжащ жыхуиӏэ ӏуэхугъуэм сыщошынэ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мы дунейм укъыщытехьар лъэужь дахэ къэбгъэнэну, уи цӏэр мылӏэным теухуауэ къуажэ ущалъхуа щӏыналъэ дэпщӏыхьым куэд иӏыгъщ. Сэ си адэшхуэр иджысту сыздэщыт ӏэнатӏэм пэрытауэ щыта зы зэман Хьэгъжей Хьэжпагуэ мыгъуэ. Абы и цӏэр къыздэсым нобэ лӏаӏымэ. Мис абы сехъуапсэу сызэрыцӏыкӏурэ сыкъэхъуа. Абы сытетынщ, абы сыхущӏэкъунщ жысӏэу изохьэкӏ. Сытымэ, а ӏуэхугъуэхэм сегупсыса нэужькӏэ, уей мис иджы Хьэсэн ауэдэ щытыкӏэм иджысту уихуам цӏыхум уадэӏэпыкъунуми, сыт хуэдэ ӏуэху дахэ яхуэпщӏэну бгъэлъэгъуэнуми, си щхьэ хужысӏэжащ, нтӏэ. Арати, згъэзэжщ абыжми, зы махуэ махуитӏ дэкӏауэ хъыбар езгъэщӏэжащ, сыхуэхьэзырщ, Алыхьым жиӏэм сыпэлъэщыну къызолъытэ, сытеувэнщ унафэщӏу жысӏэри. 2006 гъэ лъандэрэ солажьэ нобэ къыздэсым. Абы ику дэткӏэ къыдэхъулӏащ ӏуэхугъуэ дахэ куэд. Иджыри къытпэщылъщ нэхъыбэ ӏуэху дахэ куэд. Къыдэхъулӏа ӏуэхугъуэхэми хэтщ Щэнхабзэм и унэм етхьэлӏа ӏуэхугъуэр. Сыкъызэрытеувэрэ сом мащӏи тедгъэкӏуэдаӏым. Цӏыхухэм къывгурыӏуэну сыхуейщ, сом тедгъэкӏуадэ и ныкъуэм дей къуажэм долъэӏури, зи ӏуэху нэхъыфӏу дэкӏхэм къыдоӏых, арендаторхэм къыдоӏых, мыкӏэ къэралми дыщелъэӏуи къохъу. Къэралым 700 къыдитщ абыжми, дригъэлэжьыфащ абы псы щӏэшэнымкӏэ, псы хуабэ етынымкӏэ. Мыкӏэ залыр щӏыӏэт, танц залхэр щӏыӏэт, библиотекэхэр щӏыӏэти, ар и пӏэм игъэувэжыным, хуабэ хъуным теухуауэ мыкӏэ фащэ зэрыджэгунхэр къахуэтщэхуащ. Щэнхабзэ унэм щолажьэ цӏыхухъу ансамбль, уэрэдыжьхэр жаӏэу. Иджы абы увыпӏэ дахэхэр къахьащ, Сочи, Мэзкуу щыӏащ, зыкъыщагъэлъагъуэу уэрэдхэр жаӏэу. Мы щэнхабзэмкӏэ унэм ремонт зэрытхуащӏрэ куэд щӏакъым, илъэс зытӏущ хъуауэращ. Ремонтым ипэкӏэ дызэрылэжьам нэхърэ нэхъыфӏыжу лэжьэн щӏэддзауэ, иджыпсту кружокми, клубми, ансамблми, народный театрым зыхэтлъхьэжу щытмэ, и мэлажьэ. Танцевальный къэфакӏуэ гуп, гупитӏу мэхъу ахэр. Адэкӏэ уэрэджыӏакӏуэ гуп, ди адыгэ уэрэдыжьхэр фӏэкӏа ямыгъэзащӏэуэ ансамбль диӏэщ. А ансамблыр илъэситӏ ипэкӏэ международный чемпионат музыки жоуэ екӏуэкӏыу абы драгъэблагъэри япэ увыпӏэр къыщытхьа. Абы иужькӏэ Москва дыкӏуэри Дом творчества жери щыӏэщ абы зы унэшхуэ гуэр. Абы уэрэдитӏ щыжытӏащ адыгэ уэрэдхэу. Ди ансамблыр хуабжьу а екӏуэкӏ фестивалхэм, конкурсхэм хэтщ. Псалъэм папщӏэ, мазэ зытӏущ ипэкӏэ Майкоп екӏуэкӏащ онлайн хуэдэу щытуэ ди уэрэд едгъэхьри конкурсым дыхэтати, етӏуанэ увыпӏэр тхуагъэфэща. Адэкӏэ ди къэфакӏуэ гупым цӏыхуу щэм щӏигъу хэтщ. Псори къапщтэмэ, мы щэнхабзэкӏэ унэм къокӏуалӏэ щэрэ щэ ныкъуэм хуэдиз цӏыху. Уэрэджыӏакӏуэ гуп жыхуэпӏэм абы хэтыр. Уэрэджыӏакӏуэ гупхэм яхэтхэр нэхъыбэу зи ныбжьыр илъэс тхущӏым щӏигъуа. Сэ схуэдэ сэ нэхъыжь илъэс блыщӏ хъу хэтщ адыгэ уэрэдыжьыр нэхъыфӏу зылъагъу, зи ӏэпэгъу. Мис апхуэдэу адыгэ уэрэдыжьыр фи ӏэпэгъуу щыткӏэ, ди нобэрей щӏалэгъуалэм щӏэблэм а уэрэдыжьыр яхэфпщэну, абы девгъэхьэхыну, ар жаӏэу евгъэсэну фхущӏэкъурэ? Нтӏэ, ӏэмал иӏэкъым, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, абыхэм нэмыщӏкӏи ди ансамблым хэтщ нэхъ щӏалэ, илъэс пщыкӏуий фӏэкӏа мыхъуа хэтщ, илъэс 90 хъуа хэтхэщ, нэхъ щӏалэгъуалэ. Абы хэбгъэхьэ хъунууэ къоблагъэ я зэманыр, сыт щхьэ жыпӏэмэ, абы хэбгъэхьэн щхьэкӏэ тӏэкӏу уадэлэжьэн хуейщ, ебгъэсэн хуейщ. Мыбдеж апхуэдэу фадолажьэ сабийхэм. Дадолажьэ. Мыдкӏэ зэрыжыпӏащи, драмэ кружок жыхуиӏэу джэгуакӏуэ гуп фиӏэщ. Нтӏэ, народный театрщ абы дызэреджэр кружоккъым, ар сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, ар кружокыу щытащ, народный театр звание къыдатри, абы и гъусэуэ режиссер, помощник режиссер ауэдэу къыдатауэ щытащ. Абы спектакль тэмэмуэ ауэдэу зэрыхъурэ зыбгъупщӏ игъэува. Иджыпсту абы и режиссерщ Госдрамтеатрым щылажьэ Джамбулэт Бетыгъуэн. Хъарзынэу сабийхэми ядолажьэ. Псалъэм папщӏэ, а спектаклыр щыдгъэлъэгъуащ Прохладненский районым фестиваль екӏуэкӏыу дыкӏуэри абы щыдгъэлъэгъуауэ щыта. Ди Госдрамтеатрми щыдгъэлъэгъуащ ӏутӏыж Борис и Пьесэ Нартхэ я дыгъэ жыхуиӏэм къытетщӏыкӏа спектаклыр Бахъсэни щыдгъэлъэгъуауэ щыта. Къуажэм курыт еджапӏэу, сабий гъэсапӏэу дапщэ дэт, ахэм я лэжьыгъэр дауэ зэтеубла хъурэ? Лэшынкъей къуажэм курыт еджапӏэу тӏу дэтщ. Программэ гуэр щыӏэщ, цӏэ зезымыхьэ школхэм цӏэ фӏащыжыну, лӏыхъужь дэсымэ, цӏэрыӏуэ дэсымэ а къуажэм и цӏэ фӏащыжыну. Ар дгъэзэщӏэн щхьэкӏэ Директор школыр къэлъэӏуащ гуащӏэдэкӏым и лӏыхъужь Хьэгъжей Джонсон Тӏалэ и къуэм и цӏэр фӏащыну. Абы и тхыгъэм тетууэ Совет местного самоуправлением унафэ къищтэри ирагъэкӏуэкӏащ, ӏэӏэткӏэ дыарэзыщ жаӏа. А кӏэлъымпӏэхэр район администрацэм етыжащ, мис куэд мыщӏу сессие екӏуэкӏынум быдапӏэ щащӏыну. Иджы а школитӏым щоджэ щих-щиблым нэблагъэ сабийхэр. Япэ еджапӏэм точка роста диӏэщ. Зэрыфщӏэщи, къуажэ псоми ар нэсаӏым, ар фӏыуэ къыдолъытэ ди сабий еджэнухэм теухуауэ, нобэ зищӏэм нэхъ пщэдей нэхъыбэ зэзыгъэщӏэнымкӏэ фӏыщ. Къуажэ курыт еджапӏэм хэтуэ сабий сади диӏэщ. Абы щитӏым нэс тӏуми зыхэтуэ йокӏуалӏэхэр. Урысей псом куэду къэзыгъэгуэуэ щхьэуэщ. Зи еджэгъуэ нэмыса сабийхэр сабий гъэсапӏэм щӏагъэхьэну ӏэмал ямыӏэу. Мис апхуэдэу и чэзум куэдрэ фи къуажэ сабийхэр пэплъэн хуей хъурэ, е нэгъуэщӏ къуажэхэм яшэн хуей хъурэ? Абы сыт хуэдэ хэкӏыпӏэ къыхуэвгъуэтыр? Иджыпсту зэрыфщӏэщи, зи ӏуэху нэхъ дэкӏым къалэшхуэм ешэ, районым яшэ, лэжьапӏэ здэкӏуэм я нэхъ я гъунэгъуу, я тыншыпӏэ теухуауэ, амыхъуамэ ди къуажэ школым епха сабий садхэри нэхъ ӏейуэраӏымэ, ягъэсэнкӏэ, ягъэшхэнкӏэ. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, сыткӏи я ӏуэху докӏ, щыхуейм дей кӏэлъымпӏэ кӏапэр ягъэхьэзыррэ я кӏэлъымпӏэ кӏапэ тэмэму щытмэ, къащтэ щӏагъэтӏысхьэ. Местэ щызэпэубыдаи къохъу, ауэ зэрыхъукӏэ зыми я жагъуэ ямыщӏын, зыми я сабий уэрамым къызэрыдэмынэн иужь итщ. Иджыпсту пристройкэ хуэдэурэ ящӏ сабий илъэсрэ ныкъуэм къыщыщӏэдзауэ нэхъ сабий гъэсапӏэм яшэну ясли жыхуэтӏэм хуэдэ. Мис ауэдэ е сабий гъэсапӏэ щхьэхуэу адэкӏэ фщӏыну ауэдэ программэ гуэрым фыхыхьэну фи мурад? Нтӏэ, дыхэтщ ауэдэ программэ, дыхыхьэнущ мы гъэм, Алыхьым жиӏэмэ, къебжэкӏа илъэсым щыщӏэдзауэ илъэситӏым нэс, илъэситӏым щыщӏэдзауэ адэкӏи тӏури зыхэту тхуащӏынуэ Министерство образованием и программэм дыхэхуащ. Иджыпсту проект дгъэхьэзырар экспертизэм щыӏэщ, ар зэрызэфӏэкӏыу Алыхьым жиӏэмэ, тхуащӏынущ къуажэм. Еджапӏэ етӏуанэм дэдгъэувэнущ, дэхуэнущ, а проектыр и уасэнущ миллионищэм нэс. Республикэм и бюджетмэ районым и бюджетмэ зыхэту тхуащӏынуращ. Щӏалэгъуалэр спортым дегъэхьэхыным, ахэм ядэлэжьэным теухуауэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэр щевгъэкӏуэкӏрэ, спортым и сыт хуэдэ унэтӏыныгъэ фи къуажэм дэлъхэр? Спортым теухуауэ лэжьыгъэшхуэ ещӏэ спорт школым. Администрацэ зэрыхъукӏи зыдыщӏагъакъуэ. Зэпеуэ ежьэнуми, сытми сом щӏрамыкъу, автобус щыхуей, абыхэмкӏэ зыдыщӏагъакъуэ. Мы гъэм илъэс пщыкӏутху мэхъу къуажэ спортзалыр къызэзыӏуахрэ. Абы фӏыщӏэ щӏыну сыхуейт Тыгъуэн Мухьэмэд зи сом, зи къару, зи пщӏэнтӏэпс хэзылъхьэу а спортзалыр хуэзыщӏа щӏалэгъуалэхэм. Къэрал утыку жыпӏэну, утыкушхуэхэм ихьу япэ увыпӏэхэр къахь. Нэхъыфӏыжу жыпӏэну хуейуэ щытмэ, цӏыхуибгъу Къэбэрдей-Балъкъэрым икӏат Урысейм кӏуэуи, цӏыхуибгъум цӏыхуиблыр дэ дыдейт. Общекоманднэу япэ увыпӏэр къахьауэ щытащ. Дэ ди спортшколым щӏэкӏауэ цӏыхуищым япэ увыпӏэ, цӏыхуищым етӏуанэ увыпӏэ, зы цӏыхум ещанэ увыпӏэр апхуэдэу. Сытмэ, ӏыхьэншэу зыри къэкӏуэжатэкъым ди къуажэм. ӏэпщэрыбанэ, рукопашный бой жыхуэтӏэм къыщынэмыщӏа нэгъуэщӏ спорт лӏэужьыгъуи фиӏэ? Нтӏэ, диӏэщ бэнэкӏэ хуит, дзюдо, самбо, гимнастикэ, апхуэдэ секцэхэр диӏэщ. Щищым нэс къокӏуалӏэ. Иджыпсту къэралым къигъэув ӏуэху нэхъыщхьэхэм ящыщ зыщ ди сабийхэм нобэ щӏэныгъэ езыхэм хыхьэфу, информацие зэхуэмыдэхэр зэрагъэпэщыфу, а информациехэм къагъэсэбэпурэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр, проектнэ лэжьыгъэхэр ящӏыфу, ящӏа лэжьыгъэхэр дэм дежи щагъэлъэгъуэфу, абы тепсэлъыхьыфу. Абы и закъуэкъым, ари гъащӏэм къыщагъэсэбэпыфу щытын хуейщ. Мис ахэр гъэзэщӏэн щхьэкӏэ, Апхуэдэм сабийр хэша хъун щхьэкӏэ зэхъуэкӏыныгъэ зыкъоми иужьрей зэманым къытхилъхьащ. Псалъэм папщӏэ, мис мы Успех каждого ребенка жыхуиӏэ программэм дыхэхуэщ абыжми, абыкӏэ къыдатащ робототехникэр, мультстудиер, абы къыщынэмыщӏауэ интерактивная песочница жери сабийхэм ӏейуэ яфӏэфӏу, ирилажьэу апхуэдэщ абыхэм дихьэхауэ, къыхэша хъууэ, еджэныгъэм нэхъ я гур бгъэдыхьу. Пасэ зэманым жаӏэу щытащ, сабийр егъэджэн жиӏэмэ, ар партэм дэбгъэтӏысхьу ебгъэджэн хуейщ, жиӏэу къищтэу щытакъым, жи. Ипэщӏыкӏэ абыхэм уадэпсалъэурэ, уадэуэршэрурэ, абыхэм я гурылъ-гурыщӏэхэр, зыщӏэхъуэпсхэр къапщӏэурэ, ахэм зебгъэужьурэ, апхуэдэущ егъэджэныгъэр зэрыухуэн хуейр, жери. Сэ си гугъэщ иджы абы дыхуэкӏуэжу. Псалъэм папщӏэ, псори ди еджапӏэр нэхъ зыщыгуфӏыкӏ, нэхъ гуфӏэгъуэ хъыбархэм щыщу, мис мы гъэ кӏуам Точка ростам дыхэхуэщ абыжми, Шэджэм куейм еджапӏиплӏым иратти, абы хэту дэри къыдатащ. Сабийхэр иджыпсту зыщӏэхъуэпсхэр, яӏэну зыхуейхэр, зэрылэжьэну зэхъуапсэ ӏэмэпсымэхэщ. Псалъэм папщӏэкӏэ, 3D принтер ахэр зэи диӏатэкъым. Иджыпсту диӏэ къудейм и закъуэкъым сабийхэм къагъэсэбэпыфыр, виртуальный шлемыр хэтщ абы, квадрокоптер сурэт трахыфу сабийхэм зэрагъасэу, переменэм зэрызехьэу къыщӏэкӏауэ ахэр зым трихыу, адрейхэр и кӏэм иту къыщыщӏэкӏхэм дей ӏейуэ хуабжьу уи гур хигъахъуэу, уи ӏэпкълъэпкъыр щӏигъэкӏыу, нэхъри уадэлэжьэну ухуейуэ уещӏыр. Абы къыщынэмыщӏауэ, робототехникэр ӏейуэ сабийхэм яфӏэхьэлэмэтщ, компьютерхэмкӏэ иролажьэ, езыхэм я лэжьыгъэхэр, проектхэр, презентацэхэр ахэр ягъэхьэзыр. Жысӏэну сыхуейщ, мыбдей Инстаграми страничкэ къызэӏуахауэ я лэжьыгъэхэр къралъхьэхэри, лэжьыгъэ хъарзыни яӏэу жысӏэфыну. Шэджэм щӏыналъэм щыщу еджапӏиплӏым иратауращ мис мы Точка роста программэм къигъэув ӏэмэпсымэхэр. Ар курыт еджапӏэ къэсыху щӏэтын хуейуэ къигъэувмэ, къэрал программэм сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, еджапӏэ зыбжанэм щыӏэу, адрей еджапӏэхэм ар зимыӏэхэм щыщ сабийхэри абы къешэлӏа хъун хуейуэ щытщ. Апхуэдэу, адрей мы къуажэм дэт адрей курыт еджапӏэм и еджакӏуэхэри къекӏуалӏэу фадэлажьэу щыт а программэмкӏэ. Апхуэдэу иджыпсту къакӏуэу еджэу щытхэкъым, ауэ дыдэкӏуэнт, деджэнт, дэри тлъагъуну дыхуейт жаӏэу апхуэдэ псалъэмакъхэр йокӏуэкӏ. Абы къыщынэмыщӏауэ, иджы япэм щыгъуэ сабийхэм зыгуэр щӏэныгъэ тӏэкӏу ипэ ит гуэрхэм хуэкӏуэну хуейуэ щытмэ, къалэм кӏуэуэ абыхэм нэскӏэ ехыурэ щеджэхэу щытахэти, иджы дэ ди еджапӏэм деж зы цӏыкӏукӏэ къыкӏэрымыхуу щыхьэзырхэщ, абы къыщынэмыщӏауэ иджыри гулъытапхъэщ. Мис а центр Солнечный город, Антарес а еджапӏэхэми кӏуэхурэ ящӏэфхэри ягъэлъагъуэ, ямыщӏэ гуэрхэри щызэрагъащӏэу, мис апхуэдэ ӏэмалхэр къыдитащ. Мис апхуэдиз лэжьыгъэ здевгъэкӏуэкӏ сабийхэм мы курыт еджапӏэр къауха иужь сыт хуэдэ зэфӏэкӏхэр къагъэлъагъуэрэ, дауэ щымытми, ахэм я зэфӏэкӏращ къауха еджапӏэм къызэралъытэр, и зэфӏэкӏхэр къызэралъытэр. Тэмэм дыдэщ, пэжу жыпӏащ. Зы илъэси дэкӏакъым ЕГЭ-м высокобалльник жыхуаӏэм хуэдэу балл нэхъыбэ къэзыхьхэм ахэр зыӏэрызыгъэхьэфхэм ящыщу къыщӏэмыкӏыу ди къэзыух еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Абы къыщынэмыщӏауэ, иужь илъэсищыр къапщтэмэ, зэм тху, къыкӏэлъыкӏуэм плӏы, итӏанэ аргуэру тӏу, мис апхуэдэурэ медалкӏэ къаухахэщ. Абыхэм я зэфӏэкӏхэр къагъэлъагъуэу щӏэтӏысхьахэщ ди Къэбэрдей-Балъкъэрым и университет нэхъыщхьэ КББУ-м нэмыщӏкӏэ ди къэралым и. Къалэ нэхъыщхьэхэм, псалъэм папщӏэ, Москва щӏэсхэр, Санкт-Петербург щоджэхэр, Владикавказ, Саратов, Ставрополь абыхэм щоджэ. Абы щеджэ сабийхэм псом хуэмыдэу дызыгъэгуфӏэр, ди щхьэ лъагэу дэзыгъэлъагъужыр абы дгъэкӏуахэм щытхъу тхылъхэр, итӏанэ стипендие хэхъуахэр кърату щоджэхэр. Мис ауэдэ зэфӏэкӏхэр къызэрагъэлъагъуэм ди лэжьыгъэр нэхъ псынщӏэ тщещӏыр. Дызэрыщыгъуазэщи, гъэмахуэм дей псом хуэмыдэу, цӏыхубэм псы щамыӏэ къохъу. Фэ фи къуажэм а ӏуэхур дауэ зэтеубла хъурэ? Дигу къызэреуэщи, а псым теухуа ӏуэхугъуэр ди лъэгум банэу щӏэлъщ къапщтэу щытмэ. Илъэс щэныкъуэ хыщӏ хъуауэ бжьамийхэр щӏэлъщ щӏы лъабжьэми, ахэр кхъузанэ хъуащ. Псыр ину епту щытмэ, ахэр зэгуетхъ, псыр хуэмурэ зэгъэкӏуауэрэ еттуращи, нэхъ жыжьэуэ щыпсэу нэхъ лъагапӏэ тесхэм псы нэмысу абы и гугъу дохь. Мыкӏэ гу лъыфтэну сыхуейт къыдэдаӏуэхэми ди къуажэдэсхэми псы къыдэлъадэу щытара иджыри къыздэсым къыдэлъадэр ин тхуэщӏмэ. А къуажэр уже тӏукӏэ щыкӏэ хэхъуащ. Цӏыхум я ӏуэху дэмыкӏыныгъэм теухуауэ ӏэщым зратыжа, хадэм зратыжа, мыкӏэ туфгъэж жыпӏэн, джэдгъашхэ жыпӏэн, абы ахэр куэд хъуащи, псори псы хуей мэхъур. Абы ипкъ иткӏэ псоми псыр къыщагъэсэбэпым дей псыр мащӏэ мэхъу. Иджы абы хэкӏыпӏэу сыт иӏэ жытӏэщ абыжми, скважинэ тщӏынуэ иужь дихьащ. Шэджэм администрацэм дэӏэпыкъуэгъу къытхуэхъуну, телъхьэ тхуэхъуну дыкъыщигъэгугъэм. Абы кӏэлъыплъ организацэхэм селъэӏуащ. Лэшынкъейм и щхьэм щыщӏэдзауэ и кӏэм нэс къуажэм дэн дей скважинэ щыпщӏ хъуну кхъа къысхуэвгъуэт щыжысӏэм щыгъуэ, жэуап къызатыжащ. Лэшынкъей къуажэ скважинэ дэпщӏыхьыфынукъым, бгым фытесщи, вгъуэтынукъым, жари. Арати, тщӏэныр сыт? Дэ ди къуажэ псыр псынэ зэхуэхьэсакӏэ езыр-езыру къежэхым дытесура, сеткӏи скважинэкӏи дылажьэӏым. Къуажэкӏэм дей зы скважинэ диӏэщи, гъэмахуэм щримыкъум дей ар щӏыдогъанэ. Щӏымахуэм дей фӏы дыдэ дрокъу. Псы зыми ауэдэу къигъэсэбэпӏыми. Абы ипкъ иткӏэ скважинэ щымыхъунукӏэ псынэ къэдвгъэлъыхъуэ. Псынэ диӏэу пӏэрэ къуажэм къыхэдгъэхьэжын жытӏэри, къэтлъыхъуэри зы псынэ къэдгъуэтащ. Литр тӏощӏым нэс минутым къижууэ псынэ хэдгъэхьэнуэ проект идогъэщӏ. Псынэр зыхуей хуэгъэзэн проект уасэ, мыкӏэ бжьамийхэр, абы ехьэлӏэн ӏэмэпсымэхэр къэщэхун хуейтэӏэ. Абыкӏэ Шэджэм администрацэ районыр къыддэӏэпыкъуащ, миллионитӏым нэблагъэ къыдитащ. Мыкӏэ илъэсищ хъуауэ программэ щыӏэщ Чистая вода жери. Проект тщӏыщ абыжми, илъэсищ нэблагъэ Министерствэ строительствэм щӏэлъащ. Мы гъэм дыхэхуауэ догуфӏэ. Миллиониблым нэблагъэ и уасэ бжьамий тхуахъуэжыну. Бжьамий яхъуэжыным щӏэуэ дгъэтӏысыжа унагъуэхэм псы яхуетшэлӏэну хэтщ проектым. Мыкӏэ нэхъ гугъу дезыгъэхь урамхэм, здынэмыс урамхэм тхъуэжыну проект тщӏащ. Мис мы гъэ дызэрытым Алыхьым жиӏэмэ, миллионипщӏым и уасэ лэжьыгъэ псым теухуауэ етхьэлӏэнущ. Мис мы унагъуэщӏэу вгъэтӏысыжахэм щытепсэлъыхьакӏэ, дэ дызэрыщыгъуазэщи, къэралым иужьрей илъэсхэм программэ зыбжанэ къызэрегъэпэщ щӏалэгъуалэр къалэшхуэхэм, нэгъуэщӏ республикэхэм кӏуэуэ лэжьыгъэ къамылъыхъуэу, езым я къуажэм щыпсэуну ӏэмал яӏэну, щылэжьэну гукъыдэж яӏэн щхьэкӏэ ар Унагъуэ ныбжьыщӏэхэр жери икӏи а программэр щыӏэщ. Бын ещанэм щхьа щӏы кӏапэ ирату ари щыӏэщ мыткӏэ. ӏэщӏагъэлӏ ныбжьыщӏэ къуажэм жери икӏи мис ахэр щыӏэщ. Ахэм щыщу сыт хуэдэ программэхэм фи къуажэдэсхэр хевгъэубыда, сыткӏэ щӏэгъэкъуэн фахуэхъуфа? Упсэу. А къебжэкӏа программэ хъуам дыхэхуащ, етащ щӏэныгъэлӏхэми, лэжьыгъэ щӏалэу зыгъуэтахэми, зи сабий ныкъуэдыкъуэми, Зи ӏуэху худэмыкӏхэми, унагъуэщӏэхэми абыхэм теухуауэ 92 унэ иращӏыхьыну щӏы кӏапэ еттащ. Мис мы илъэс дызэрыхьами догъэхьэзыр кӏэлъымпӏэ, абы нэблагъэ еттынуэ. Щӏы кӏапэр къуажэкӏэхэм, къуажапщэхэм дей щефтура къыщӏэкӏынщ. Къуажэкӏэм, къуажэм и хэхъуэпӏэм дей еттура. Абы псыр, уэздыгъэ, газ къыщынэмыщӏа, абы гъуэгухэри яхуэпщӏын хуейуэ щытщ. Мыткӏэ къуажэм и гъуэгухэри зэгъэзэхуэным теухуауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ евгъэкӏуэкӏыр? Илъэс къэс къыдат сом абыхэм къуажэкӏуэцӏ гъуэгухэми делэжьыну. Абы миллионитӏым щӏигъу хуэдиз къыдатри, ар къуажэкӏуэцӏым и гъуэгум тыдогъэкӏуадэ. Нэгъабэ и щыпэгъэм къыдэхъулӏащ проект Газовикация нового микрорайона жыхуиӏэм теухуауэ унагъуэ щитӏым нэс. Газ кӏуэнууэ яхуэтшащ минрэ щэныкъуэрэ и кӏыхьагъ бжьамий. Нэгъабэ къыдэхъулӏащ свет яхуэтшэныр. Пкъо, кӏапсэ щитхум нэблагъэ метр хуэтшащ, трансформатор хуагъэувэжащ. Сыту жыпӏэу щытым, нобэ щӏапӏэщӏэхэм я пскӏи, я газкӏи, я светкӏи зэтеувэн хъунущ, мис мы гъэм псыр яхуэтшэжу щытмэ. Иужьрей илъэсхэм къэралым гулъытэшхуэ хуещӏ куэншыб идзыпӏэхэр къызэмыгъэпэщыным, куэншыбыр и чэзум дэша хъуным. Абы ипкъ иткӏэ региональный оператор жарикӏи экологист, ди республикэм дэ экологистикэр къызэрагъэпэщащ. Абырэ фэрэ дауэ фызэдэлажьэ хъурэ? Зэрыфщӏэщи, а региональный оператор экологистикэ жыхуэпӏэм илъэс ещанэ хъуауэ жей къыддолажьэ, ауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ япэ ежьэр щӏэх зэтеува хъуӏым. Даш нобэ къыздэсым ди куэншыбхэр здынэмыси къыхокӏ, цӏыху тхьэусыхи къыхокӏ, зэрыхъукӏэ зыщӏыдогъыхьэ куэншыбхэр даш. Абы ипэ хэхауэ диӏащ, губгъуэм ирамыдзэн щхьа, псыхъуэхэм дамыдзэн щхьа. Мис а куэншыб идзыпӏэр иджыпсту зыхуэтщӏыжащ, цӏыху дгъакӏуэӏым, есауэ кӏуэи къыхокӏ, зэрыхъукӏэ жыдоӏэ, участковэ диӏэр догъакӏуэ, камерэ наблюдение жыхуиӏэм хуэдэ тедгъэувауэ, сурэтхэр тетхыу, видеохэр тетха нэужькӏэ я унэхэм дыкӏуэжурэ ирамыдзыну долъэӏу. Мис иджыпсту куэншыб идзыпӏэ зыхуэтщӏыжыным теухуауэ кӏэлъымпӏэ кӏапэ зыдогъэпэщ. Юрэ, дэ дызэрыщыгъуазэмкӏэ ӏэщ куэду зезыхуэ унагъуэу фыщытщ. Мыткӏэ республикэ псом къуажэ унагъуэ нэхъыфӏ жыхуиӏэми фыщытекӏуауэ сыщыгъуазэщ. Абы фызэрыхуэкӏуам мыткӏэ унагъуэкӏэ зефхуэ ӏуэхугъуэхэм тезгъэпсэлъыхьынут. Сэ ветврачу къэзухри лэжьэн щӏэздзэри илъэс пщыкӏухкӏэ сылэжьащ. Абы иужькӏэ колхозхэр щэщэжри, дыпсэун хуейт, зыбгъалӏэ хъунутэкъыми, ди щхьэ ӏуэху, ди унагъуэ ӏуэху зетхуэжын щӏэддзэри, ӏэщ, жэм, тхьэкӏумэкӏыхь, тӏадэ-модэ жытӏурэ зетхуа, дгъэшхащ, нэхъыбэ тщӏащ, дримыкъумэ хэдгъахъуэурэ зы жэмыр жэмитӏ тщӏа, жэмищ тщӏа, танэ зытхухыр зыбгъупщӏ тщӏа, мис ауэдурэ Ди щхьэ допӏыж, ди къарукӏэ унагъуэр зытетӏыгъыура. Зэрыжыпӏащи, зытӏуурэ къебгъэжьа нобэкӏэ ӏэщу жэму дапщэ щӏэфпхауэ фиӏэр? Ну, жэм зыхыбл диӏэ, ӏэщ епха зыбгъупщӏ диӏэщ, шкӏэ диӏэхэщ. Жэмхэм къашэр дэ къыдэхуэр шкӏэ ирыдопӏ, нэхъ ин дощӏри, идопхыжри догъашхэ. Абы къадэхуу гъэшым иджыри зыгуэр къыхэфщӏыкӏыну е Гъэшым дэ ди щхьэ щхьа къыхыдощӏыкӏ, ахъумэ зыри къыдэдгъахуэкъым, шкӏэ цӏыкӏу къыдощэхури ин хъуху допӏ. Абы тевогъэкӏуадэ нэхъ. Гъэшыр абы тыдогъэкӏуадэ. Мэкъумэш унэтӏыныгъэм хэт дэтхэнэми къыгуроӏуэ. Мис иджыпсту щӏымахуэр иуха хуэдэу, гъатхэр къихьауэ, ауэ иджыри удзхэр къэмыкӏауэ, мэкъумылэр мащӏэ хъуауэ, Абы зэманыр ихын зэрыхуейр, абы дауэ фыкъыдекӏуэкӏрэ? Ауэдэ шынагъуэ диӏэкъым гъэмахуэм щӏалэхэри къыздэӏэпыкъуурэ дызрикъун догъэхьэзыр, тӏэкӏу къыдэхуэми ди гъунэгъухэм сэбэп дахуохъу. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, мэкъумылэкӏэ, ӏускӏэ сыткӏэ зэпэщ фохъу, аракъэ? Псомкӏи зыхудогъэхъу. Мыбы къулей ӏей урипсэуфынукъым, къуажэ дэсу, ӏэщым, ауэ Къэралыр къыбдэмыӏэпыкъуу, ауэ зэкӏэ. Уи щхьэ ириппӏыжыф. Ди щхьэ иридопӏыжыф. Гъэмахуэм, бжьыхьэм, щӏымахуэм, гъатхэм ӏэщым ебгъэшхыну ӏусыр, мэкъур щызэхуэпхьэсыну уэ щӏы щхьэхуэу уелэжь сытура, хьэмэрэ ар нэхъ Къуажэм къытхуаугуэшауэ мэкъупӏэ диӏэхэщи, абыхэм щыпыдоупщӏ, дримыкъуну шэч тщӏымэ къыхыдощахуэ, ауэдурэ зэрыхъум хуэдурэ зытыдогъэувэ. Нэхъапэкӏэ жыпӏащ къуажэдэсхэм куэдым ӏэщ зэрахуэу, хадэ ящӏу, джэд ягъашхэу. Абы къыщынэмыщӏа, къуажэр къуажэшхуэщ. Щӏым телэжьыхь арендатор жыхуэтӏэ ауэдэхэр фиӏэ, сыт нэхъыбэу хащӏэхэр? Щибл тӏэкӏу фӏэкӏыуэ гектар диӏэура, зэрыфщӏэщи, адрей районхэм, къуажэхэм зы цӏыхум щиӏыгъ урохьэлӏэ ауэдэ. Щӏыр зэпэубыдащ. Щӏым щыхасэ гуэдз, нартыху, жыг, Мыкӏэ ӏэщ зыгъашхи диӏэщ, джэд зыгъашхэ диӏэщ, мебельный склад жыпӏэн, мебельный магазин жыпӏэн ахэр диӏэщ. Абыхэм я дей цӏыху щолажьэ машинэ ису, мебелхэр зэкӏэракъуантӏэу, мыкӏэ туф гъэжыпӏэхэр диӏэщ. Жыг хэзысахэм дей сыкъыщытеувыӏэну сыхуейт, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, куэд щӏауэ советский властым и институт садоводства жыхуиӏэм хисауэ. Сад диӏа дэ щитӏым нэблагъэ гектар. Илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ щыта садыр цӏыхухэм селъэӏуурэ, цӏыхухэр тезгъэгушхуэрэ, нобэ фигъэшынэми, нобэ гугъу фригъэхьми, пщэдей фӏуэтэжынщ, фэ фымылъагъум фи сабийр ӏуэтэжынщ, ягъэ кӏынкъым, хэдмыгъэгъэкӏуэдэж. Мыбы документ кӏапэ къефӏых, арендной платэри хэлъхьэн хуейщ, къуажэми лэжьыгъэ дэлъынщ. Тӏэ, щитӏым нэблагъэ садыр зэфӏэбгъэувэу щытмэ, абы цӏыху дапщэ игъэлэжьэну, унагъуэ дапщэ ипӏыну. Сытмэ, апхуэдэурэ гектаритху, гектарипщӏурэ, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ гектарищ къызылъыси хэту зэпыдудщ абыжми, и пӏэм идгъэтӏысхьащ. Ари и пӏэм игъэтӏысхьэныр администрацэм и пщэм дэлъ зы унафэщ. Щӏы нэщӏ илъ хъунукъым, щӏыуэ иӏэу хъуам ахъшэ къилэжьын хуейщ. Мазищым и кӏуэцӏми цӏыхуар зыщӏэзыкъуэн, цӏыхуар зыхуей хуэзыгъэзэжын кадастровый паспорт жыхуиӏэращи, кадастровый паспорт иӏэу, договор аренды иӏэу, абы арендная платэр итынуэ, ахэр и пӏэм идгъэтӏысхьауэ щытащ. Мис мы агроном нэхъыщхьэу щылажьэ ӏуэхущӏапӏэм нэхъыбэу хэфщӏэр сыт? Сыт хуэдэ сортхэм нэхъ фелэжьрэ? Нэхъыбэу дгъэкӏыр мыӏэрысэра нэхъ дызэлэжьыр. Щӏымахуэм нэхъ пэлъэщыфын сортыщӏэ ӏэджи къежьаси, ахэр хэтса мис мы гъэм. Япэ урожай къыдитынураси, деплъынщ адэкӏэ зэрыхъунум. Абы нэхъ дытегъэщӏауэ иджысту мы илъэс кӏуамрэ мы илъэс дызэрыхьэмрэ абы нэхъ дытолажьэ. Гъэ кӏуам жыг 1000 тӏощӏым щӏигъу хэтса. Урожаю гектарым плӏыщӏрэ и тонн тетха. Тӏэкӏу нэхъыбэ хъуну дыщогугъ, мы илъэс дызыблэкӏар уэгъум тӏэкӏу дигъэгуауэщхьэуащ, псори дэтхэнэ зыри зэхэфха хъунщ уэгъу щыӏам теухуауэ. Урожаймкӏи ауэдэ дыдэу дыарэзыуэ схужыӏэнукъым, ауэ гъэ екӏуэкӏам теухуауэ фӏы дыдэу ари къыдэхъулӏа Алыхьым и шыкуркӏэ. Псоми фщӏэ хъун, псыр псэхэлъхьэжщи, псы уиӏэмэ, Урожай Алыхьым жиӏэмэ уиӏэнура? Псыр щӏэвгъэлъэдэну къывэхъулӏащ мы гъэм. Ар арык жаӏэу ауэдэу къагъажэхэм щыщура, хьэмэрэ щхьэхуэу зыщӏыпӏэ къыхэфшу? Щхьэхуи тщӏауэ диӏэщ, арыкыу къыдэлъадэми, къуажэм къыдэлъадэм къыхэтшауэ, мыдейм дей озерэ уэду, скважинэ уэду дэ езым къиттӏыкӏыжри, псыр абы къилъадэу тщӏауэ, через капелу дгъакӏуэура. Нэгъабэ 1000 тӏощӏым нэс хэфсауэ жыпӏащ жыгыу. Жыгыщӏэу. Къэсыхукӏэ жыгыщӏэ хэфсэм я бжыгъэ хэвгъахъуэу къыщӏэкӏынщ. Дапщэ? Псори зыхэту иджыпсту фиӏэр, мы гъэми дапщэ хэфсэн фи мурадыр? Гектарипщӏ хэтсэну ди гугъэщ мы гъэм къыдэхъулӏэмэ. Ар 1000 плӏыщӏ, плӏыщӏрэ тхурэ жыгыу мэхъу, нтӏэ. Ари абы и хэсэнми, и гъэхьэзырынми цӏыхушхуэ иубыдынущ, цӏыхушхуэ игъэлэжьэнущи, ари зы лъэныкъуэкӏэ къуажэм теухуауэ фӏыщ. Хуэмыхъу щыӏэкъым. Зи ӏуэху хуэмыхъу унагъуэхэм е унагъуэм щӏэсхэм лэжьыгъэ ямыӏэу дэхуэхахэм, ахэм дауэ щӏэгъэкъуэн фахуэхъуфрэ? ӏей къызыщымыщӏ унагъуэ, ӏей къызыдэмыхьэ къуажи щыӏэм, ауэ мыдей къыхэзгъэщыну сыхуейт гъэ кӏуахэм зы илъэсым и кӏуэцӏым къриубыдууэ унагъуищ нафӏэм исауэ щытащ. Абыхэм дэӏэпыкъуэгъу дадэхъуащ администрацэ бюджеткӏэ зы унагъуэм Ахъшэ хуэтшиящ. Ахъшэ хуэпшийр хурикъунутэкъым. Сытым зы унэр хъужыхэнутэкъымэ, и кӏэлъымпӏэкӏи, и документкӏи, я щыгъынкӏи псори щӏисыхьауэ щыта, я щхьэр къела Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Мыкӏэ къуажэм дэс нетӏэ жытӏащи, мис а дэӏэпыкъуэгъухэм яжетӏэщ абыжми, сом зыхуахьэсащ. Иджыпсту тынш хъуащ интернет жыхуаӏэ соцсетми, нэгъуэщӏ къуажэхэм къикӏыу, нэгъуэщӏ регионхэм къикӏыуэ абыхэми сом къытхуэкӏуащ. Туф зыгъэжым туфкӏэ къыдэӏэпыкъуащ, карьер зиӏэм, нывэ щакъутэхэм абыкӏэ къыдэӏэпыкъуахэщ. Хэт сыт хузэфӏэкӏымкӏи къыдэӏэпыкъуахэщ. Минитӏрэ пщыкӏух гъэ лъандэрэ къуажэ администрацэм и унафэщӏу уолажьэ. Къапщтэмэ, илъэситхур икӏи Куэдкъым икӏи мащӏэкъым. Икӏи мащӏэкъым, пэжщ, нтӏэ. Нобэкӏэ мис мыбы сыхунэсакъым е мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ къуажэм къыдэсщӏыхьрэ мис мыпхуэдэкӏэ къуажэм и тхыдэм си лъэужь къыхэзнамэ хъунут жыпӏэу сыт хуэдэ уи мурадхэр? Упсэу, пэж дыдэу гу лъыптащ. Иджыри къыздэсым илъэс еплӏанэ мэхъу сызэрылажьэри, иджыри къэс лъабжьэ дахэ згъэувам и ехъулӏэныгъэхэр иджысту щыслъагъур. Псы жыпӏэн проект зэмылӏэужьыгъуэхэр, спортзал езгъэщӏынми, футбол дгъэджэгунми утыку мыбдежым дей сыкъызэтеувыӏэну сыхуейт. Къуажэм футбольный командэ зэдгъэпэщауэ диӏэщ. Футбольное поле диӏыххэкъым дэ цӏыхухэр джэгуну. Мис апхуэдэуэ къалэшхуэм макӏуэри. къраӏых зэманкӏэ сом иратуи тӏэкӏу мэджэгу. Апхуэдэ зыгъэхьэзырыныгъэ зыщӏэмылъ командэр командэ пщыкӏух Къэбэрдей-Балъкъэрым къуажэ къэс къикӏым етӏуанэ увыпӏэм иджысту дыщыту доджэгу, зимний дивизион жытӏэнщи. Ахэм я лъэӏукӏэ, цӏыхум я лъэӏукӏэ, абы я гукъыдэжыр нэхъ дахэ тщӏыным теухуауэ иджысту проект догъэхьэзыр футбольное полешхуэ тщӏыну. Щӏыпӏэ къыхэтхащ, зэрыхуэн диӏэщ. Абы бгъэдэтуэ физкультурно-оздоровительный комплекс жытӏэнщи, унэшхуэ яхуитщӏыхьынуи дыхэтщ. Проектыр идогъэщӏ иджыпсту. Сабий гъэсапӏэ дызытепсэлъыхьам абы ипэ щэрэ плӏыщӏрэ щӏэхуэну а садик проектыр дахэ дыдэу ари тхуэщӏынущ, Алыхьым жиӏэмэ. Абы щынэмыщӏауэ гухэлъ дахэу диӏэщ къуажэм и сэбэп къызэкӏыну, къуажэдэсхэм я сэбэп къызэкӏынумэ, согугъэ нэхъ сом зиӏэ, зи ӏуэху дэкӏхэр къытхыхьу къуажэ дэлъэдапӏэм урысыбзэкӏэ жытӏэнщи аркэ жо, илъэс дапщэ хъуми тету, тхылъ зыӏуха хуэдэуэ щытуэ, мывэм къыхэщӏыкӏауэ, а тхылъ зыӏухам ди къуажэм и тхыдэр иту, нтӏэ, лъэныкъуэ зырызым ди къуажэ, ди къуажэм дэсщ лӏыхъужьитӏ. Абы я цӏэ-унэцӏэр лӏыхъужь щыхъуа илъэс бжыгъэр тетуэ, адей къэувыӏуэ ди тхыдэм еджэу, утыку яӏэуэ, тетӏысхьэпӏэ иӏэу, псы ефапӏэхэр иӏэу гъэдэхауэ аркэ тщӏыну абы иужь ситщ. Апхуэдэ ӏуэхугъуэ дахэхэр къесхьэжьауэ, ахэр къызэхъулӏэуэ си ӏэдакъэщӏэкӏыу къуажэм къыдэзнэмэ, фӏыщӏэ Алыхьым хузощӏ.